ngati ndachoka pa ground kumuzi kwathu ndi panopa chifukwa chakuti kufuna kuti kokose voti ina iliyonse yachakwera tiyike pamodzi makamaka kuchinyamatawo. Ndiye ineyo pano polo kumuzi kwathu akudziwa, asinyo chief Kalumbu akudziwa, anachita kunena kuti panga pitani dzikoli chinthuchi chisatipulumuke ndipo sichipulumuka chifukwa Dr. Lazarus Makafe chakwera ndi Mumba ndi straight win paipi pa 16 September pano. Baba marondera amene otsogolera chinyamata ndithu chipani chimenechi cha Malawi Congress apa ndito nda secretary general chipani chimenechi iwo aramara bulldozer tikulandire amariwe marijani bulldozer zoma kwambiri kodi mwachona bwanji chipani mu tsiku la lero kuno kuchitika zokoma kwambiri a president anali kuntalire anthu odzadza lero paboma anthu odzadza ine nali uku kwa Kameme anthu chipani chakoma anthu akumfuna chakwera akumfuna Mumba kuti ayendetse dzikoli apitirire maziko amene akhala kuchita kuti zinthu zipitirire patsogolo. Chabwino tamona anthu tsogolo dziko lino akuyenda mmadera atali kumachita kuti kumeneko akafika koma tumamuona kuti akumafika zimenezi zikutanthauza chani? Okay, achakwera choyamba dziko linamafika paliponse sikoyamba ku Kameme kuntalire akhala kufikako ndipo dziko lindi lawo ngati president komanso china tizithokoza Mulungu ali fit ndi president wamphamvu. Dzulo munaona ku stadium kuchitipa kuja akukwera mastepe akuthamanga ifeso mwabwerera mbuyo mukuti ya president musati aluse yani ali ndi mphamvu a president komanso ngati mtsogoleri samasankhe dera yayi mtsogoleri asamanene kuti uku ndi kumapiri siningapiteko uku ndi kwakuti kulikonse kumene kuli dziko lotchedwa Malawi kumeneko basi sili bwino. Chabwino tsopano mmene mwaonera mpoto yayankhula kapena kuli ntchito kuti mugwireko choyamba timudziwe kuti anthu akumpoto ndi amene anampangitsa Chakwera kukhala president amamukonda Chakwera komanso pali zinthu zimene a president achakwera akuachitira anthu akumpoto. Mukapita paseri apa mupeza msewu wailomba umene umakanika nthawi zonse pano contractor akumanga msewuchi kulumbi kuntalire akumanga msewu M1 Kalonga kudutsa Chiweta Lumbi mpaka na kwa Jenda akumanga maprojekti akuluakulu zipatala ndendi zina amakatse kulira lerozi Kamemeso chipatala paboma pano zitukuko zambirimbiri stadium ndija maona dzulo timakaonera mpira wa Super League anthu akwakonda achakwera facha zimene achakwerawo akuachitira anthu. China chimene chandisangalatsa kwambiri kuti Amalawi akumanena kuti mavuto amene dziko lakumana nalo mwina anakakhala anthu ena bwezi zinthu zili very worse zitawonongekeratu mavuto akuluakulu amene achakwera akumana nawo. Second Fred sanali mavuto ang'ono kumamwalira anthu over 1000 ena mpaka na lero samadziwika kuti ali kuti nyumba kukokoloka minda kukokoloka zinthu zoti zinatipatsa kwambiri feyo chipsinjo koma a president kuthana ndi zimene zija ndikuyamba kukonzanso dziko nde chimene tinganene cha anthu akumpoto kuno achilandira bwino. China tinene zoona dzikoli kumadziwanso kuti kumpoto ndi ku Malawi chipani cha MCP chimaonetsetsa kuti muone a president 2014 anaenda ndi Richard Msowoya ochokera ku Kalonga kumpoto 2019 anaenda ndi Sidiki Mia ochokera ku Chikwawa. Achakwera amagwira ntchito dziko lonse pamene pali chipani china mwachitsanzo DPP tikumwera kuno amene kumpoto kuno sinatengeko tu running mate kunali anthu ophunzira kuno achina Gudo Gondo anthu oti tonse mparliament mtati mayima mwambira m'manja. DPP malola kutenga anthu amalo amodzimodzi koma chifukwa choti iwo safuna anthu akumpoto atatengapo gawo amaona ngati kumpoto kuno is a dead north. Mwachitsanzo panopa kumene kuja kwachoka mnyamata kunoko timati Enoch Chihana mnyamata abwinobwino wanzeru koma nditi osampatsa running mate kukatengana anthu okhaokha akuja komanso mnyamatayo wamphamvu zake ophunziranso bwino ngakhale Chihana ali kumene kuja koma anthu akuchita kudziwa pansi pa mtima kuti sakufuna munthu wakumpoto atayandikira mpando. Izizi ananenanso akuluakulu a chipani cha DPP kuti kumpoto kuno sadzatengako munthu nde achakwera anatenga Msowoya kukhala running mate anayamba na John Tembo
anatenga Peter Chiona kunoko kuchitipa kukhala running mate, achakwera Nsoya running mate, anakatenga Sidiki Mia kuchikwawa running mate, anatenga Catherine Gordon Hala kumpatsa uspika, anatenga Richard Nsoya kumpatsa uspika, asankha nduna zambiri. Mwina ino simukudziwa nduna koyamba kumpoto kukhala ndi nduna zochuluka ndiye ndi ulamuliro wa Chakwera. Amvalo, Amumba amene, Auchizi Nkandawire, Ahare Nkandawire, Azikale Ng'oma, Avera Kantukule, Anowa Chimpeni, Jacob Ohara, osewa analiso amaya ja Nyalonje kwa zaka 3 ali Minister of Education, almost zaka 4. Kunoko kumaikaso mipando ikulu transport, defense, kwa patsa anthu akumpoto. Achakwera amaonetsa kuti kumpoto kuno amakutenga kuti ndikwawo, komanso ndi kumene iwowo kuli anthu amene angagwiritse ntchito kuti azitukula dziko la Malawi. Lero atenga Nyamata engineer Vitumbiko Mumba amene wasangalatsa Nyamata dziko lonse la Malawi, komanso ndi mmodzi Nyamata wa kumzimba. Zikukuonetsani zikukuonetsani kuti chipani cha Malawi Congress Party ndi cha national, si cha banja, si cha wanthu, ncha wina aliyense. Komanso kuposa mtsogoleri wathuyo Dr. Lazarus Makafe Chakwera amakonda the whole northern region, anatetsa quota system ndi kuno kuchitipa mwana amata kusankhidwa kukonza 11 points 12 points osamtenga kupita ku university, koma kwinako 23 points 24 points kumantenga kupita ku university. Ulendo wina pa Nkhatabe apa pa secondary anapeza kuti panalibe mwana wa ku Nkhatabe olomoti wa northern region olomoti ana onse obwera. Quota system DPP anayitengera kwa kuya, amadziwa kwambiri kwanyengera anthu akumpoto nthawi ya masankho ino, koma samakonda anthu akumpoto. Yes, koma Chakwerayo amakonda anthu akumpoto. N'chifukwa chake mukuona unyinji mwayenda nafe tino tikuyenda tu m'midzife, mwaonako malole ngati anthu akumabwera oka, sitikututatu anthu mawitso stop, anthu akumayenda kuchokera m'midzi mwawo kubwera malo amodzi kudzamuona Chakwera ni Mumba. Akudziwa kuti pa 17 September owina ndi Chakwera ndi Mumba, ndipo palibe sokayikisa kwina kulikonse. Ndimafunsa baba malondera kuti mwachona atu kuno kwanu kuzikayenda ndifunseso inu kudowa sakugwetsani kumene kudowa East iyayi achibwene kudowa East olontapanda kupitako mafumu Anyamata azigogo ndamene amachitira kampeni chimwendo. Kudowa East ndale sili kuyamba pano pafali kuli masankho yayi. Moyo wathu chikhedo chathu timakonda anthu akudowa East, ndikamakumana nawo ndikamacheza nawo zabwinobwino. Ngati pali constituency imene ntchito amagwira anthu achipani, ntchito amagwira ADC, janali ADC akudowa East anatenga magalimoto 4 kumazungulira constituency kuendera zitukuko. ADC ndonse nkumayendera apa titere kumene kuja chitukuko nanga seda chirako chitukuko tisanalawe ndale chitukuko tinachikonda, anthu akudowa East tinakonda, akunalunga akumvera kwakatengesa kwa maweru konse chadakonda asamadandale tipapasa pano pati tipule. Komanso mupite mukafunse kumene kujaku, I bet you akadzapeza munthu 1000 vote out of the 42,000 amene yeye ndi olimba, komanso ndi olimba, komanso ndidzamvulira chipewa. ndikuita nasoni nthawi ina auzeni anthu zoona china mtindi cha anthu amene akuyenda okapasi akuona. Chakwera itu ndikuzeni kukoma kwake president, kukoma kwake ngodzichepetsa abale. President osabweza mtudzo, amutukwane amuyimbe nyimbo kuti pipi kulinzimira chamatinani Maria chasowa ache Marianga ifeto Chakwera natuzati sayankhe, koma iwo achamatinena koma munaona kwefeti kwa yankha amaja Mulungu adzadalitsa, chifukwa iwo aja adzafika povomereza kuti Chakwera palibe angamchotse pampando, koma panopa adzinjoya. Koma akamatukwana adzidziwa kuti kunjaku kuli ndani, kodi kuli Mulungu. China m'bale wanga ine ngati secretary general ndifuna ndipitirize kupempha tiyeni tipange ndale za mtendere, tiyeni tisapange ndale zomenyana, ndale zazikwanje. Lerodu anthu akupanga manyazi kodi mmata MCP ndazikwanje banji saututsa zikwanje aja nali anthu owanamizira achipani cha MCP. The real Malawi Congress Party kampeni yake yokoma ya mtendere yoyamba mapemphero malisasoni chani mapemphero. Ifeyo timati timu yowina saponda. Ifeyo tikuuzeni zoona dziko la Malawi linolo amene anapanga malamulo anadziwa kuti president azikhala zaka 10 koma azikafunsanso pakatha zaka 5.
ndikuuzeni zoona kuti zimene apanga Chakwera mdziko munomo njanji iweyo kudziwa kuti katundu kuti atsike mtengo transport ikuyenera kukhala yochipa. Chakwerayi wayamba njanji kunsanje kuti katundu azibwera mdziko muno mochipa ndiye kuti katundu akhala bwino. Mafuta awa aziyenda pa njanji chifukwa akamachedwa m'misewumu mafuta sangalipire kutha. Koma china chimene usayiwale kwa osa Malawi anthu akutulukatu boda sili patali apo Zambia akumabwera kuno kudzagula mafuta galimoto, ku Tanzania akubwera kudzagula mafuta galimoto, musika mutafusa anthu akuthawa mayiko akwawo kumabwera ku Malawi. Ndifuna kutanthauza chani? Zinthu zadula dziko lonse lapansi, zinthu zinawonongeka pamene ikonomi ya dziko lonse inawonongeka. Ndiye Achakwera akamati ndiwesetsa anthu azikhulupirira. Zina ndi zimene ukuonazi kuti anyamata akutenga okha opandanso wanyengerera. Koma ndikuti katundu wakwera dziko lonse lapansi chifukwa anthu aku Zambia, anthu aku Tanzania, anthu aku Mozambique akubwera ku Malawi kumadzagula nawo katundu iyi. Amalawi adziwe mavuto awawa okwera zinthuwa si akuno kokha. Zinthu zonse zimene timatenga kunja zinakwera mtengo pa zifukwa. Koma ife ngati boma pansi pa utsogoleri wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera tikupanga chothekera kuti mavuto amene Amalawi akumana nawo athe. Zikomo kwambiri. Amene ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress olemekezeka Richard Chimwendo Banda kufotokoza iwo atakati ayamba kufotokoza dzuwa lingathe kulowa pano ndadapo kuti kungopatsa funso limodzi koma sakhalira kumangobwata pano. Iyeyi ndi Chimwendo Bandawo apa ndilito ndi aspirant amene akuyimira ku Mzuzu olemekezeka. Yes. Anthu dzipangeni introduce ine ndikudziwani koma dzipangeni introduce ndi kumene muyimira kuti. Ine ne Benex Mwamulima kukaya kokunuku kuchitipa lori ne MP wa kumuzuzu site lori Dr. Lazarus Makafe Chakwera president uwa bwana lori president uwa kwiyisya o president yo aganta abantu bose mu Malawi muno sona na ndimukwenya o president Kagwandiro okuti ize awone kuno kuchitipa sona ize eni bora kuka stadium akanandi kala president wa kwiyisya naloli ndayo fiyo songo. Okay, so ku Mzuzu City kumene mukuyimira kumene kumudutsa inu amwene modzera mwa mphamvu za Mulungu ndidusa nditu indi mpululire ine naye pa kuwina sona papa abantu abantu bakunava sona tu ine sinasamukepo kupita kwina komaso sinabepo ndalama oro CDF ndachoka clean ndi anthu andisankhaso ndi chikhulupiriro choti ndiwinaso. Mzuzu toti mavoti simabwereza inokubwerezani ndiyobwerezayo anthu onse ku Mzuzu agwirizana kuti abwerezenso Benedict Songwe Mwamulima mosakayikiranso ayi ngachita chitukuko inu kapena mmangokhala osayiona. Ndikuuze boma la Dr. Lazarus Makafe Chakwera lapanga zitukuko ngakhale linayi ndi mavuto osiyanasiyana koma tikuona zitukuko kumwera pakati komanso ku Mzuzu. Ndiye ndikati ndilankhule zitukuko za mu Mzuzu komanso zakuno kuchitipa sungaziwerengeso. President osazikonda ngati uyu sinamuonepo, president ozisisa ngati uyu sinamuonepo. Lero mukuona apa mpaka kugona kuchitipa district zodabwisa kwambiri komanso kukaonera mpira ku stadium ngati ichayo. President amene yoyo ife timufera ife Malawi timufera. Musanapite Benex Mwamulima anthu akuno kukitipa akuonera apa kauzani fundo imodzi
kuyenera kuti adzafotere Chakwera kuti amodzi kuchankhulo mwevaya vantu vakuchitipa inene Benex Songwe mwamulima MP wakumuzuzu site upresidenti Dr. Lazarus Makathe Chakwera mumusalesona upresidenti yo awanta vantu upresidenti uwachitukuko upresidenti yo mwizahe prizi vantu vakuchitipa musale upresidenti Dr. Lazarus Makathe Chakwera abamwene wose kuno muchitipa waenda vafotere Dr. Lazarus Makathe Chakwera sona numwana witu uyu bali alinuwira pano mwemwenye alinuwira uyu atalipa nayi moyo angampota uyu weyo ndawine muno muchitipa no one weinuyu mwandu uchitipa mwewasi mumwenyu alinuwira musongole weyo chitukuko mukaya mosi weyo atukula mutakamuleke hawa papi sona tu nane kumuzuzu tewandeke ha twewasi tituwine. Thank you. Benex mwamulima komano nditawidi ya kampeni mmenamwe yankulila amenewa iya mwamuyamba muntu kawanga chomene yawa songa inu vitani tijezeko ndame nakuimirira kuno kuchitipa kwani mukuimirira kuno kuchitipa chitipa centro ikuti bwachi sai no ndine muntu wawo nimakhala momo sindikhala kutali yayi sinde mulendo yayi timali nawo zonse jamali ni madana ndadusa kale alaza sitadusa nawo limozi chokulipisani ndima nchani tu support imene ile muona ni utaona ni andu ambiri hapa onse support yanga ndia kodi anthu kuno kuchitipa sa Chakwera a president Chakwera akumati chani Chakwera kuponda kwambiri wapaka zambiri kwa basi zulomo na stadium yoseja ndamanga ndine through iwo Chakwera this CDF ya 200 pano atipa sa 500 bastanda jana saraja ndi umwani sana tiamba mombo ano October imetika ngombe ndikuyamba ndife ndichakwera ndine ndichakwera nanga ndaniso ino tunda mambo zina licha komanso akumbutseni dera limene mukuimbira zina langa ndine alinuwira mwene Songole ndiwimira dera la chitipa sente amene otu nditu amene ino ndikufuna nsoni nthawi ino ishuwa iwo atu akuimira chitipa central nde amafoto stadium imeneyi ndi boma la Chakwera ndi mafotokozapo kuti mtsogolo lino alito ku alile akubwera pa chitipa boma pamenetu pa sonkhana anthu ochuluka kwambiri kuti amuone apa ndito ndi anduna amenetu amaona za information iwo adunda Moses Kunkuyu tikulenderedwa athokoza simukugonja atu simukutoka alibe chotopera alibe chogonjera ndimaona atu ngati mwina mtsogolo lino mitunde kutalika kuti pena paka agonja akuchokera kunthalire uku wayenda 3 hours kupita kunthalire 3 hours abwera pano akachoka pano apita ku misuku ubwera pano from here apita kukaronga ananena afumuka amwene nthalire kuti ife koyamba kuona president akugona pa district kuti wadzagona kuno kuchitipa ikuti muzonaso kukaronga akagonaso chibani kuno kuchitipa mwachona bwanji kwani kuno ndi chamoyo kwambiri ikati chamoyo kwambiri ndikuyankhula zimenezi ngati munthu amene ndimafalitsa nkhani za boma ndi kuti ndimapetserera pa ground palijani komanso ndikuyankhula ngati national campaign director kupanja Malawi Congress kumalo kumene tayenda sitimangoyenda kumakambanga kwacha hayi timapita ndikumakamvetserera pa ground ndikhoza kuwuzani kuti boma lino la Chitipa lonse kuzandifuza zimenezi pa 16 September paja voti boma linolo ati awine ndi Lazarus Chakwera Oma siri kupinga ili
kupita kuti zimene zizi mukasunge ulibe zimenezi. President Chakwera akuwina chisankhochi komanso ma MP ake akupambana. Musadzasinthe apa chifukwa Malawi akutiona. Ndikuyankhula muchichewa, ndikuyankhula ndi Amalawi. President Lazarus Chakwera awina chisankho chimenechi. Ndikupatseni credit kuti kampeni imeneyi munakozeka, ukumaona branding komanso simunaone kanthu. Kampeni simunaone kanthu. Chere zinthu zimene mutaone tinakuonetsani launch ya manifesto ndi launch ya campaign. Ndi apa sitinakuonetseni kanthu. Tikuonetsani imene tiyendere komanso imene tilatsekere ndi tidzakuonetseninso inauguration. Tidzaonetsa inauguration. Akuti kuli kanthu kokanthu la mtalo kampeni imeneyi apa ndito akhani wathu Grant Muhango. Grant waswera bwanji Grant? Waswera bwanji chisomo. Akaswera. Ayang'ana Malawi. Wenda iwe ngati mtola nkhani. Anthu akuti chani kodi? Choyambirira chisomo. Anthu monga unamva mwina ndinene amakamba Bedex Mwamulima atuluye Msongole kunena kuti anthu akuno kuchitipa tiyenti votere Dr. Lazarus Chakwera. Ndiye anthu mwana abwerera panopa. Chinthu choyambirira mwina chisomo. Anthu akusokoneza chipani cha Malawi Congress kwawo ndi kuno. Kumpoto ndi kwawo. Mu 1949 atayamba Davis Lilo Mumba anayambisa African National Congress imene azungu anazayithesa. Atayithesa Otoni Chirwa anazakazikisa Malawi Congress Party kusonyeza kuti anthu akuno kumpoto akamabwera Chakwera akumapeza kuti wawo wafika pamalo ano. Ndiye mutakuona chisomo kuno kuli khwimbi la munthu. Iwe ndine ngakhale MBC tili ndi matimu amene tikumachita kulandirana chifukwa ulondowu ndi mtunda. Koma kumona tsogolo lino tumachita kuti koma akwanitsa bwanja. Ino adi iweyo waisechitomo unaona mmene anthu analili kunthalire. Thalire ndi kunja kwenikweni komanso kutali. Koma choyambirira mtsogoleri wa dziko lino owakwanisa kafika kumeneko. Akala kuyenda madera osiyanasiyana chipatala kutani wachikweze chipatala chimene kuti chikhale chinthu cholongosoka. Ndero anthu akamabwera kutaona Chakwera ukuona mmene anthu akulipana shati t-shirt ya Malawi Congress chonsechi kusonyeza kuti anthu akumukonda Dr. Chakwera ndi injinia Vitupiko Mumba komanso chipani cha Malawi Congress. Ndipo ndilibe chikayiko choti ndi zimene zikuchitikazi anthuwa azampasa voti yawo Chakwera. Chifukwa chake ndi chani? Chino tikukamba ntchito za chipatala ngati zimene anali kunthalire zatheka ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera. Museuja timanena kuti ukuchitika ndi ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera. Nanga anthu akuchitipa kuno magogo athu akuchitipa kuno akayikira chifukwa chati. Tikukamba za stadium unaona president akaona mpira ukaona mpira kusonyeza Chakwera akamayenda amakonda anthu awo amakonda anthu akuno kumpoto popeza chipani chimonga nanena 19 Nyanza African Congress kumpoto Malawi Congress Party kwa Otoni Chirwa kumpoto. Inu kuzatenga Vitupiko Mumba bwerana Mumba ine ndikutanga ndeni mmene zililimu tione tigawane chitukuko ine ndikamamanga chitukuko uku ndi uku inu sompangire uku kusonyeza kuti anthu nawonso mone mmene abwerera anthu amukonda Dr. Lazarus Chakwera. Tikambe nkhani ya nthalire chipatala cha nthalire kumene amakatsegulira mtsogolo dziko lino nchofunikira bwanji kwa anthu akuno kuchitipa. Waiona misewu yakuno kuchitipa madera ambiri misewu yake ndichaonera kuti ndiyakupitsi misewu yake sani sili bwino koma kukhazikitsa kwa chipatala chakuthalire zapangisa kuti matenda ang'onoang'ono amayi asachite kuyenda mitunda itali 100 chakuti kilometers aziyenda mitunda yayifupifupi mchoinonoti akamafika kumalocha asavutika anthu amenechi. Ndero chimene chikuchitika pano choonera kuti kukweza chipatala chimenechicha wanu chathandiza maternity wing. Chimene tikumvera pano mtsogolo dziko lino wafika kuno kuchitipa koma kunena kuti kuli mafumu pamalo pena pamene akhala akapatsa moni monga mukudziwa akapita kudera mtsogolo dziko lino salepherapo kumana ndi mafumu. Nde pali malo ena pamene pali mafumu akangowapatsa moni akuti akubwera 5 minutes he will be here at the middle of Chitipa Boma kuno kuchitipa. Grant Muhango ndinakali nawe apa chifukwa iwo kambaso kuyankhula umakhala ngati achimwendo kuti achimwendo. Ubwino wazimene akuchita Chakwera wakambapo chisomo kuti akayendera mafumu kulikonse kumene akupita Dr. Chakwera
amayamba wafika kumafumu awotire kumagogo Manafyale loli Manafyale hati loli nipakuomba imbombo syangu muno panandi kuyenda pang'ono kakumana ndi mafumu aja kukwata usachita kuti ineyo kuti ndigwire ntchito ndi voti imene mukundipasa inuya mafumu ndi voti imene akundipasa anthu akuchitipa kunoko koma kwakukulu ndinanena chipani cha Malawi Congress kwawo ndi kumpoto anthu akumpoto lero achakwera awasankhira mnyamata wawo Vitumbiko Mumba amumba takhalani apa pamene ena amanena kuti iyayi sizitheka kusikukhala mtsogoleri mu nthawi yachakufa chihana zinakanika sizinayende koma achakwera akatenga mnyamata wawo kuwapasa kunoko ndeno ngati mpoto anthu amakhala wolukana nde atenga mwana wakuno koma chisomo tinayenda tinapita ife mpakana ku misuku misewu yati sindikuziwa ngati enawa akafikako achakwera kupita komweko kukazungulira kufuna kuona kuti zinthu zikuyenda bwanji. Paramount Chief Kyungu from Karonga and Chitipa. Hey, how are you? I'm very fine. How are you? I can see. Tokolatsi balino ali kuno lero kuchitipa mukuva bwanji fumu yangu kuva bwino kwambiri tikunyadiranso kuti anthu onsewo abwera kudzalandira chitukuko cha Nthalire Hospital kumene anakasegulira tsogolo lino ndichofunika bwanji kuno kuchitipa kufunika kwambiri kwa anthu azikhala ndi thanzi zipatala zikamangidwa monga chimene chija tikuthokoza tikuyamika boma komanso tikamekani ya sewu imeneyi afunikira bwanji sewu imeneyi ndizikhulupirira kuti boma likonza misewu yonse zimatenga nthawi koma pang'ono zikoti zikuseneza kuti zikwera. Yeah, nice seeing you. Thank you very much. And you look happy. Thank you so much. Afumo amenewa Paramount Chief Kyungu maboma amenewa Chitipa komanso Karonga kufotokoza kuti yayi kunga amene wakhala kufotokozera tsogolo lino kunena kuti yayi chitukuko chimatenga nthawi komanso akumafotokoza kuti kunali mavuto a cholera, COVID, cyclone mavuto amenewa ndithu adasokoneza zina kuti zichitike kudziko muno koma akumanena kuti ndipatseni temu ina muone zimene zitachitike yetonse maso ali kumeneko kuti tapatseni tione kuti kodi zimene akunenazi akwaniritsa ndaswera kaenu sititopa mwene ife dzatopa pa 17 kusangalala basi ineyo ndinayara mpeza Deputy Organizing Secretary wa Malawi Congress Party Malawi yesewu mwachiona bwanji chipani kuno kuchitipa chipani cha Malawi Congress Party ndicho gwirana kopsa Malawi yesewu kuno ndikuchitipa kuno muone nantindi wa anthu momwe lili pano anthu ali pano samasewerayi koma tikangoti kwacha anthu ose amangoti kwacha andisafunanso munthu wina aliyese afuna Dr. Lazarus Chakwera basi nasusumira ngati kodi malola abisa kuti sindiona mwabisa kuti ndipo palibe ole munthu mmodzi amene tatenga palole anthu wayenda okha ena mitunda yopotsa 20 kilometers kufuna kuti adzaone Chakwera ndi momwe amachikondera chipani cha Malawi Congress Party. Kuti inu muli chitsimikizo kuti pa 16 pano mugoletsa amumba kumati muhozenge ndipo tikumenya momwe Dr. Lazarus Chakwera anatengeranso nanji mumba ndeyi tikumenya 50% plus kama vota angati timenya 70% plus 1 tathokoza ziko kwambiri wachiwiri kwa mkulu wa Chinyamata Kisundusu mashini simbanero ende mashini Kisundusu chipani mwachiona bwanji Chinyamata kuno akuti chani musanga kuno ndi kuchitipa anyamata onse kwaona zimene afala chani pamenepo zalembedwa chani tayang'ana uyang'ane bwinobwino afala chani anyamata yes bomba tu limenelo chigoli cha Chakwera chimenechi nakuza kale kuti Chakwera amene anasankhira Vitumbiko Mumba achinyamata onse ngokondwa from Chitipa tiusanje chimodzimodzi ndi kuchitipa nanji kuchitipa kunoko ndi kwawo kumene akuchokera amumba ndi akumpoto ife kuno timayendera kuti watu mutakuona paliponse alese ndo chimwemwe iwe ukuona kuti achinyamata amenewa ndosangalala fuka chani bana president anatitengera nyamata nzathu onapo engineer Vitumbiko Mumba sa nyamata onse andokondwa
kuti muone kuti konse kumene mwayenda mumapeza chinyamata ndosangalala. mafusa abangochoka kumenewa kuti kodi malole mumabisa kuti ife sitinyamula malole. Iyi ndi whistle stop tour, si nsonkhano. Whistle stop tour a president amapita pamalo amakapeza anthu akuwadikira. Uwu si nsonkhano. Awendawo hapa Chitipa chikoka chachakwera simunakatengera mwina ku Tanzania iyayi a president ndiwo achoka kunthalire nakonso nakapeza chinyamata nakapeza chinantindi chanu. ASG achimwendo anapita kwinaso akapeza chinantindi chanu. Pano pa president akachoka pano apita ku Misuku akapeza chinantindi chanu. A president akuyima pamene apeza anthu kuti ayankhule nawo. Kisundusu nakuthokoza Bwana ine ndi Kisundusu abantu Masasi mfolo Mpepe baba ndilomweli kupitiriza kucheza dado osiyana-siyana. Apa ndikuona amayi mukuchaza atu amayi muli bwanji? Tiri bwino kainu tu. Mwayang'ane uko mwayang'ane mukusangalalani mukusangalala chifukwa chani amayi? Chifukwa cha Chakwera Wamalatu sindisindai sindisindai. Kwani simukusinda? Ai inu mwachoka kuti? ine nachokera kuchitipa ukutu. Kuchitipa? Kuno chipani chili bwanji chama la Congress? Chili mtende waka basi tu. Sindisinde kusangalala kwaka basi tu. Yankhulani chakwanu ndikufunsa nifunso ili muyankhule chakwanu nchifukwa chani anthu adzavotera chipani chimene? Yankhulani chankhulo chani? Ichakukwitu imbombo sha Chakwera ama business ubulimi bwoshi ubo buli pandashi amalonda gali pandashi amashabala gali pandashi nokudekasiwa payi ifirombe fili pandashi mitengo ili pandashi itikite kakanandi amashabala gali pandashi ifirombe fili pandashi ubulimi bwotu kulima Chakwera amalonda gitu ndamba shitu shili pandashi tikite pasi leka tusangalele leka takusindapo tatusindepo Chakwera mpaka rutire muboma ingile Chakwera muboma kungova kuti ingile kumangoti amene ife sinasi sunguva kuno ndikuchakula ziyankhulo zosiyana-siyana ziyankhulo zoposa 18 anthu amene wamayankhula kuno ziyankhulo zina ipiti kwayankhula chitumbuka sangakumve kuno kuti ziyankhulo zosiyana-siyana. Malawi timamkonde chifukwa zimenezo cultural diversity kuno ndikuchimake kuchitipa apa ndili ndi achinyamata amenetu ndithu tiyankhule nanu muli bwanji? Tibwino bwananga. Tibwino. Mukumva bwanji kuti tsogolo lino lero akuyenderani kuno? Ife panopa tikumva bwino chifukwa choti tamulandira bwana wathu kuti tigwirane ntchito ndiponso tivota osabwera kumbuyo yayi. Ndiponso ife tiziwa kuti boma lathu ili likuti tandize zinthu zambiri. Limene ife tifuna kuti tsogolo lathu ikhale lowala. Loko achiyufi ndife odandaula chifukwa choti tikuperekedwako pang'ono chifukwa choti makhalidwe athu tiziwa kuti ana akukula panopa chifukwa abwana athu atithandize kuti tsogolo ana athu likhale labwino achinyamata. Yufi yathu iyi tiziwa kuti abwana ulimi uli bwino makhalidwe lathu ndiponso panopa ife tilede kuti tivota sitibwera kumbuyo tika ndi president wathu mwa nthawi zonse. Kuno kuchitipa president amamukonda anthu amamukonda loko ana amene amamukondaso wina aliyense loko agogo loko akudandaula azigogo aje kuti panopa ipanga tizayima pang'ono koma tifuna chitandizo kuti azigogozo nawonso kamuswahala nawonso katandizidwe koma tinawo ndi ntchito. ndakafika tsogolo dziko lino mumulandira ndi nyimbo iti panopa ifeyo achiyufi kuno tikumulandira kuti ifeyo abwana sangalale ndiponso nyimbo yetu kazi ikalantindoji kucheza ndi achinyamata amenepo kusangalala kuti tsogolo dziko lino tsiku la lero akhalera akufika. Ndinali ndi Grant Muhango tolankhani wathu amene ali kuno kuti ticheze naye. Grant timakamba kuti tsogolo dziko lino anali kunthalire kuchitipa kumapiri kutali kudzafika kuno
nkhani yachipatala chimene atsekulira ndi mtunda ndimamumva atolankhani wathu Milulu amanena kuti azimayi apakati amafa chifukwa cha mtunda. Zimene zinali bwanji mbuyo iwe chisomo chinthu choyambira msewu ochoka pano kupita kunthalire ndi wovuta chifukwa kunthalire ndi kumbali komanso ndi kumapiri, msewu umakhala wovuta kwambiri. Ndeno kunali kachipatala kena kakang'ono ngati kanthu kongolandirapo kapanadolo kapena mwina kungochitapo sikelo ya amayi oyembekezera, koma Achakwera atabwera anena kuti iyayi malipoti onena kuti azimayi kuberekera njira, malipoti onena kuti anthu ena kufera munjira sindikuwafuna. Ine singatumikire manda ndiyena nditumikire anthu amoyo. Ndi Achakwera achikuza chipatala chimene chicha kukhala chipatala chacho, komanso sikuti ndi chipatala chokhacho, kumahowe kuli chipatala chimene amanga Dr. Lazarus Chakwera. Lero lino abwana anapita zikazionere ndekha kodi ntchito imene amanga kumeneku ithandizira bwanji. Ndiye yapezeka kuti anthu 160,000 akhala kulandira thandizo kuchoka pa chipatala chimenechi chimene Achakwera kupita kumeneku kunali kazionera wokha, komanso akamamva malipoti mwina nthawi zina anthu amalemba malipoti abodza, koma Achakwera anapita ndikazionere ndekha. Anthu akamati mtunda ndi wautali monga wakhala kukuona chisomo akhala kuyenda kuzungulazungula kumpoto kunoku akaona msewu umene usuli bwino akunena kuti uwu ine ndisanachoke pa 2030 ndikumanga msewu umenewu. Ndiye kupita kwa Achakwera kupita kunthalire kukasegula chipatala imenechi apulumusa miyoyo ya amayi, apulumusa atsogoleri amawa, apulumusa mapurezidenti amawa, komanso thanzi laonesa la Achakwera kuyenda kuchoka pano kafika kunthalire simasewera, kunena pano simasewera. Tikamamva 160 km tikumamva ya mtala, koma muziwa ndi mmene misewu yathu ilili ndi mmene mwina mbuyo muzipatala zibakhalira, koma kubwera kwa Achakwera kafika pameneku ndi chitsimikizo chonena kuti anthu pa 16 pano akamapasa voti Chakwera akupereka voti yawo kwa munthu amene ali ndi mtima wofuna utani kugwira nawo ntchito, kwa munthu amene akufuna utani kuwatumbula chisomo. iyayi grati ndimadziwa ndiwe mbusa leo makhanga tikulalika tupa iyayi zabwino zinthu zikamachitika amanena kuti iyayi zabwino yamikirani utakuona chisomo. Munthu amene ali pano sinaonepo lole kufika panopo, komanso president Zulo wayenda wakapemphera ku African Church iwe ku African 1912 mtsogoleri woyamba kupita kukakhala nawo kumene kuja kubwereso undiyitanire afumu abwere kuno undiyitanire iyayi pamene Mungu atsegula kumene kanema wathu okondedwa wa MBC tikulandireni timpokerereni kuno kuchitipa ena kulimvera pa MBC Radio 1 MBC Digital iyayi kwathokoza kuti muli pamenepo kutsatira zonse zimene zikuchitika kuno kuchitipa. Dziko lino wafika kuchokera kunthalire kufika pa chitipa, koma monga munamva muja kuti pali msonkhano wina wa mafumu umene ukuchitika chakuseliku nde osachedwapa akhale akufika pa mchombo pa boma limeneli la chitipa pamene pafika chinamtiri chake isaname kuno kuli gulu la anthu ndi manena kuti pali mafumu akuno kuchitipa amene ndikufuna ndiyankhule nawo ayanganena Malawi kumene kuli bwanji ili bwino kaya iwo mukupa bwanji kuti mtsogoleri wa dziko ali kuno wasangalala kwambiri isewa ukondwa kwambiri wamene ni mtsogoleri wathu chankhulo cha bwana oyo tikumulonda mukaya kitu kano talonda yunji na imo yumu mwenecho inti kazi ya kaya muntu yumo yo wakurupi sonali zii chocho tukulonda chochi no chombo na chimo akaya katengana jewo intamyo tena ziko ni bombo zikwizaga lolu mwenecho chala abikimoyo bokati taliko na chimo chimo kutaliko na chimo tumurondera rusakoro wache awina je taliko uyunji na imo yumu kwenye weyunuyo kodi inu mafumu mumakhala ndi anthu akubati chani sacha vamakamba zabwino vaneninyiza he chifukwa chabyo akuomba chifukwa itaimu iyi mukaya nderama nyinji muulimi wesi yo mulimi owo watu inawo babalime mukaya babalimi bakubarara ng'ombe bwire itini 5 kakakula kufetereza kale ikabanga mabagi 10 gakuli fetereza lodi lero ni bagi lyoka liguru wenu ufetereza kubulimi kwa sikali ndalama
abantu banduchimbira bakwiza mukaya bati bande bakulima banda malenti mukaya balondu kulima chifukwa chati ndalama zonse zaba mukaya po mukaya obupina butakubako ndinamva kuti tsogolo lino kumwa kuno atakatsekulira Nthalire hospital kodi chipatala chimenechi chofunika bwanji kuno kuchitipa ku Nthalire topalizgaye kutalire chipatala chabacha kuchitipa cheka ukwanda kale mpaka wosi chipatali chikulu cha Meko kuchitipa ingilera wika kutalire topalizgaye koti ndavisoni takayanja kumisiku awiki chipatala ndakayanja ukamema awiki chipatala koti wotwauka kosa kabarokosa pacha ndimanyasa ndi afumu andani mweni chinunga sabutie mweni chinunga ndakuti ndidala pa headquarters ya Balambi mukatiperekere alambya wose kumeneko zikomu tamanda makupatsani moni zikomu yeyo koko chalo amenewo ndithu kufotokoza kuti ayi iwo ndothokoza kutsogoleri wa dziko lino kwa mtsogoleri wa dziko lino chifukwa choonetsetsa kuti chipatala cha ku Nthalire chakwaniritsidwa kumeneku ku Nthalire panalipo ofuna kuti chipatala chimenechi chitheke koma pano tukamba pano ndithu zinthu zimenezi zatheka kuchoka mtundu ochoka ku Nthalire kufika kuchitipa ndi mtundu wautali kwa basi moti kuti uyende umachita kudziwa kuti kuti kuyenda kumeneku ndikumalawi konkuno koma iyayi chinatengera mtsogolo dziko lino kunena kuti kumeneku kukhalenso chipatala ndimafotokoza kuti pano pafika mafumu ochuluka afumu ena abwere nawonso ndicheze nawo timve kuti ndosangalala bwanji afumu kuti mtsogolo dziko lino ali kuno mfumu amalawa mene ndikuponera ine ndine Afulano Michael Mulambya sabuti mweni fumbo muchitipa kuno ku Malawi. Inu kuti mtsogolo dziko lino ali kuno wagona kuno mukumva bwanji ngati mafumu? Ife ngati mafumu ndife osangalala kwambiri ndikoyamba kuti president kuchitipa kuno agone ndiye kuti tamulandira ngati mwana watu kuno. Ndikuonanso kuti mene zilili pano apitirire kulamula monga ine mweni fumbo Afulano Michael Mulambya kwanga kusaputie kwanga ko area of my jurisdiction kumene ndimalamulirako zambiri zachitika within 5 years kuli irrigation ya Pride Malco irrigation kwabweraso network posa chedu hapa yati enemo aikako matowers pali mazi afika mpaka mazi amapaipi aliko kuifumbo buloko ya sukulu iliko musewo anakoza bwino woti mpaka kusikimu kufika ndi Pride ndiye tikuona kuti ngati angapitirire zinazokalazo katara kochoka parufinda kufika kuifumbo kakoza kuchita network leo network kuifumbo ikoza kala bwino tuma bridge tukoza koze bwino moka yamba kasege mabridge hapa kasege awiri ola 3 akoza koze ndiye zopitirira ife palibe zokaikira moti anthu kumudzimu akumati chani sacha kwa ali pambuyo pachakwera ngakale kampeni amabwera anthu koma amene ali pamtima kwambiri kuti akoza kumvotera ndi chakwera basi modenawo zungokhala basi ndi kampeni poti munthu mazi tikapika sima mmakala mazi chanjani koma timachisima koma mwini wake ndi ufa ndi sima pamenepo palibe ukayika angakala abwere si kampeni aduse koma voti ndi achakwera. Kodi mukuveka chichewa bwino munapangalira ngoma kapena munalaphunzitsa ineyo ndidali mulangizi kwa agriculture ndagwirapo extension communication pa district pachitipa pano communications officer ndiye za communication ndinapangapangapo modi zimene zachitika za irrigation mwati iziro zichatika chita izi ndi matandiziraso konko matandizira si ntchito yanga ino ndi mfumu ya sero tatokoza nditu pachafumu ndani ndine Afulano Michael Mulambya sabuti mweni fumbo kuifumbo muchitipa kuno ku Malawi tatokoza Central Africa malisitsa tatokoza mfumu ndaona senior chief Mulambya amene afikanso nawo
He's a good friend of mine. Ulipaje pupu? Tukundipa samuni chimwecho chene. Yeah, tili live pa MBC. Ndinauza kuti he's a good friend of mine. Ndipo ayangana Malawi. Amakana. Amalawi mwayangane ndimauza kuti you are a good friend of mine. Niko pusa libodzi. Kuti mwamulandira bwanji tsogolo dziko lino. Yeah, itamulandira bwino kwambiri. Ino mwayangana. So a president awalandira bwino. Chifukwa anabwera zulo. Anakhala ndife pa mpira wa Chitipa United ndi Blue Eagles imene tinawina bwino tindisosangalala and chimene tosangalala kwambiri chachikulu for the first time after a long time president kuzagona kuno kuchitipa kakhala koyamba simasewera ndiye ndipo wosangalala kwambiri. Tsopano ndisitukukoziti zimene mwaziona mu mboma umene mulamuliro umene umaona situkukoziti kuno kuchitipa itaona zambiri ngati ife kuchitipa kuno chitukuko cholodza ndi maso ma irrigation schemes ya Mariko ndi Iringa kuwenya Mariko kuifumbo and stadium ya Chitipa iya seguka depo ili pafupi kuta mashedi mu market amangidwa kwa ife tikuona bwino nivi ikuchira program ya nivi ikuchira bwino kwambiri kunoko chimanga ngakale climate inali yoyipa mvula zinabwere bwino koma anthu akolola chakudya chilipo koma kuno mmalima ndi madutsa madera osiyanasiyana kuona kuti anthu inu mmalima mungatodyetsera Malawi yonse. Well, chikalakala kuti ndi mvula yabwinobwino Chitipa is a basket. Titakudyetsa Malawi nzoona koma tiona ngati zikale bwanji Mulungu ndi wabwino akatidala kwabwino titaku mtsogoleri wa dziko lino ndi mtsogoleri wokufa. Ndimaona kuti mafumu mukapempha nthawi zambiri amakubverani. Ndi chitukuko chiti chachikulu chimene mungampemphe mtsogoleri wa dziko lino mu tsiku la lero. Chanambala wanu mmene mukuziwira ine mwaulambya kuno kuchitipa ndikufuna musewu wochoka ku Nthalire mpaka ku Mbilima Iromba koma ayambire pano anayamba kale kumanga kuchokera pa boma mpaka ku Mbilima musewu uja tikufuna kwambiri chifukwa kusegura Malawi ndi maiko aku east uku ya ndakuthokozani mfumu yanga ndikamachoka atumbuzi akati dzingobwera afumu anga amaulambya amenewa matokoza kuti chitukuko china chimene chofunika msewu wa Iromba umenetu anayamba kale kumanga khali moto zimene zanyamula mtsogolo dziko lino zayamba kufika atu pamalo pano osachedwa anyamata dziko lino akhaletu akufika pachitipa boma pamenetu pasonkhana chinamtindi cha anthu kunena mosasinjirira kunena mosaopa kunena mwachilungamo. Pano pali mwana wa munthu pali mwana undipondera mwana khwimbira undipondera mwana kusowana pano muonana mtsogolo dziko lino akachoka pano ngati muhango woyendayenda kuyenda anthu osiyanasiyana kumva zimene akunena anthu pakali pano anthu akuti chani nkhani yayikulu chisomo imene ili pano nditakusimikizika ndi nkhani yakuti anthu akutsimikiza kuti kunoku kuchitipa konse kuno ndi Dr. Lazarus Chakwera malingana ndi zitukuko zimene akhala akuchita kumalo ano ndipo monga takhala tikuyenda ku Nthalire kunali khwimbi la munthu tidafika ku Misuku kunalinso khwimbi la munthu ndipo pano pachitipa boma ndi pamene pachita kuzaza anthu kuchita kukamba za ubwino wa Dr. Lazarus Chakwera ndipo ndi chikhulupiriro chisomo kunena kuti anthu awawo akubwera pano palibe amene wachita kubwera kuti akamnyamula palole koma ndi anthu amene akubwera kuzakonda kukonda chipani chawo koposaposa ambiri amene ndimawafunsa ndikhanenera kuti nkhani yaikulu ndi nkhani ya running mate chifukwa mwina muona umu ndi umu anthu ena asankha anthu ena kuti mwina ndale sanambe ndikale komanso mwina sali sakuziwika ena asankhana akuluakulu okhaokha koma Dr. Chakwera poganizira anthu akumpoto kunoko akunena kuti
timuyamika bwanji Dr. Chakwera chifukwa Dr. Chakwera watipasa mwayi, watiganizira, watichosamo ife maganizo akale amene tinali nawo kunena kuti yayi mwina chipani cha makongwesi nchauku kapena ife asakutiganizira iye ndife anthu asankho. Koma kubwera kwa Dr. Lazarus Chakwera kutenga avitumbiko mumba, kusatenga anyamata amene ali nawo pa ulendo umenewu, kusonyeza kunena kuti Chakwera akupanga ndiye chisomo anthu amene ndayankhula nawo amene nasungulira zonse zikuonesa kunena kuti anthuwa akukonda Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress. Mwina iwe utautsimikiza chisomo ndi khwimi limene labwera pano. Timafotokoza Grant mzanga Grant kunena kuti chipani cha MCB chikuonetsa kuti kampeni imeneyi chinayikonzekera chifukwa kumaona branding ngakhale zochita kumaona kuti anthu awara anakonzeka. Iwe chisomo usatisengeze andi pamene umaita udabo kuti kodi Katundu yeseyo anali kuti anthu amene anazikonzekera kuyambira liti. Koma chachikulu sikuti ndikungokonzekera branding naiona ndipo pamene akudusa pauita kukhala pokoma. Koma kwakukulu ndikanena kuti akuluakulu tipaseni voti ikamafika 16 September ife tipange zitukuko zimene zipindulire apa pakatikati apa Achakwera anangopanga ma interview aja anthu amaseka a walk in anthu angolowa anese kuti kutengedwa aphunzitsi over 20,000 promotion apolisi pa promotion kupolisi amene kuchipatala nakwasi kuti nkhani imenani ikubwera zonsezo ukatione chisomo anthu ngakhale mafumu atuluka sikudanachita akawatenga iyayi nkhani ndionera kuti Dr. Chakwera waonesa mtima wonena kuti iyeyo afuna ayende adye avutike alire limodzi ndi anthu pamene akunena kuti Malawi wasala pang'ono kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino. Malawi wasala pang'ono kuti alongosole mmene muli mokoma. Naona unacheza ndi anyamata angapo ndithu ndati mnyamata wapita kwa anyamata anzake chitoko nkhani wathu Grant Muhango sakuonetsa kudoba sakuonetsa kufoka pamene tikunena kuti mtsogolo lino wafika ndithu pamalo pano galimoto zimene zimanyamula mtsogolo lino pang'ono kusendera ndithu pachombo paboma limeneli la Chitipa kumenetu timanena kuti kuli anthu kuno wafika mwana wa munthu ndipo ndi tsiku labwino chifukwa kunjaku nkwadzuwa zofunika ndithu ngati mukubwera kuno kumatenga ndithu madzi zija umavoti munthu wagwa chifukwa choti pano pali mwana wa munthu kutentha kwa kunja kwa dzuwa plus kutentha kwa kuti pano tafinyana iya kufunika madzi kumamwera pang'ono galimoto imene yanyamula mtsogolo dziko lino kuyenda kulunjika pamenetu pali galimoto ija ya mpatadenga imenetu ndithu ayimitsa moyang'anana ndicha kummawa kwa boma limeneli la Chitipa. Ndimafotokoza kuti kumayambiriroku kummawaku mtsogolo dziko lino anali kunthalire kumenetu amakatsegulira chipatala chapang'ono chimene chamangidwa ndi boma limeneli la Malawi Congress Party. Kupatulapo iwowa anachiona chofunikira kwambiri kuti akumane ndi mafumu ndiye asanafike kumalo kuno iwotu analunjika kukakumana ndi mafumu akuluakulu to kuno ku Chitipa amenetu ndithu munamva akuyankhula pompano pa MBC kunena kuti yayi ifetu mtsogoleri ameneyu timamukonda kwambiri tamulandira izofunika kuti adzendera anthu ake kusaonanso mitunda chifukwa timanena kuti ife MBC tikumasiyirana kuti iye izangapita athamangire kunthalire ine ndikhale ku Chitipa izangapita mwina athamangire ku Misuku koma iwowo koseko akumenda ndiwowo ukumaganizira kuti komatu iyayi mtsogoleri mphamvu zilimo tikwaniritse imene ndimene wakamba nkhani yayikulu kwambiri kunena kuti kuyenda kumene akuyenda mtsogoleri Dr. Lazarus Chakwera kumapita uku malo okumbikakumbikacha Achakwera kumadusamo kusonyeza kuti iwo thanzi lilimo mphamvu zilimo ndiponso si president wa mu office akufuna kuti anthu akapata ndondomeko zawozi azikhala kuti akuziwa ali mchithunzithunzi kunena kuti ndikamba uku kukulisa kuti msewu wakuli wakuti kutsalire ndikutali mapiri okhaokha misewu yoonekeka koma Achakwera nakafika akupita ku Misuku kufika pano paboma safuna kuyenda mtala mokhamoka iyayi chisomo iyayi Grant Muhango fotokoza ndithu kuti iyayi chamutengera tsogolo dziko lino chikondi chake kuti to ayendere anthu
akuno kuchitipa mtsogolo dziko lino kukwera pasanja tsopano anthu mphungululu manja mwamba kukondwerera kuti mtsogolo dziko lino wafika pamalo pano mayenda abambo anyamata ndi asungwana posachedwa pano kuperekeni kwa amene akuyendetsa mwambo umenewo. Your Excellency, the President of the Republic of Malawi and the President of Malawi Congress Party, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, imwe mwiza pa malowano, nchindi zipelekekeso kwa imwe wa Secretary General wa Malawi Congress Party, wa dada Richard Chimwendo Banda, ndiposo nchindi zipelekeke kunduna zose zilipano, ndiposo na wose au wafuma ku National Executive ya chipani cha Malawi Congress Party. Nchindi zikupelekeka zikulu kwa Paramount Chief Kyungu, imwe mulinasepano ndiposo Senior Chief Mwaulambia na mafumu wose imwe mwiza kuzakapokelera wa President. Va President pamalowano pa Chitipa Trading Center vantu wangwamba kuunjikana 6 o'clock na mlenji kulindirira imwe. Andi apa chibaba chao chose chakwanilisika kuti imwe mwafika. Maoko mchanya para tampokelera Chakwera kuno kuchitipa. Maoko mchanya, maoko mchanya. Kwacha! Kwacha! Yeo chomene wa President. Panyango ya sono wa President. Au wambenge kumpokelerani. Nanga uli nyengo ya mara wa Senior Chief Mwaulambia. Waone sesienge kutika nyengo badumuleko chomene. Mtunda imwe wa President ngutali. Mwafuma kundhalire. Kweni mkutaso kumisuku miseu ya kusuzga. Wa Senior Chief Mwaulambia. Tauzgani na kuwapokelera wa President pa malogano. Para wakumalizga waka wa Senior Chief. Wa Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party. Vani pokerengeko. Yeo chomene. Yeo chomene. Mumaro mwaba nyane na Paramount Chief na wanapano wa Karonga tikumpokererani President kuna kuchitipa tilipa ukondwa chomene kuti mwafika mayiro tikawalimoza kumpira between Chitipa United and Blue Eagles mpira wo tikawina ngati Chitipa United tiyo kondwa chomene tikuti yewo kuti mwiza nkakwamba kuti President wasakagone pa Chitipa pano vikung'anamula vinandi chifukwa vana va business maroji maresthouse akazura mayiro and rent kuti parije room kuti less than 10,000 kwene vantu vakazura tikuti yewo mwizenge ntena President wakuona masompenya ngati imwe. So tikumkumbirani uweme ni nyengo ya election campaign iwemi chiuto wa mtumbikeni pa utinyengo ya mara tangu warumoza mayiro tangu warumoza kundhalire so ono mukuta kumisuku and you go to Karonga tikumkumbirani uweme chomene yewo chimo. Thank you very much. Zikomo kwambiri Senior Chief Mwaulambia. Takwezani manja amene mwalandira President malowano. Aliyense dzanja mwamba. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Bwana President ntchito yanga ndi ziwiri. Yoyamba kulumikizana ni mafumu kulandirani malowano. Kachiwiri ndifuna ndikuonetsereni mwana wanu amene akuyimira chipani cha Malawi Congress Party kuno. Koma ndisanatero Your Excellency ndofuna ndigwirizane nawo mafumu a business onse malowano kuti ndikoyamba President wa dziko ali President kugona kuno kuchitipa pa lodge ya munthu wa kuno kuchitipa mwaonetsera kudzichepetsa kwanu komanso kopambana mwaonetsera chikondi. Dzulo mujanenera Senior Chief Mwaulambia taonera nanu limodzi mpira ndipo ndakugwirani bwana ayita chinya Chitipa munadzuka kuombera manja inu ndi Chitipa United. Ndakugwirani kuti ndinu supporter number 1 wa Chitipa United. Ndipo bwana Chitipa United ndi timu imene kuchita bwino kwambiri dziko la Malawi kwa zaka zingapo. Koma ndiyambire kumeneko Your Excellency. Ndinu President amene munaganiza kuti kuno kuchitipa kukhale stadium. Mwamangira stadium ija Your Excellency. Ndipo dzulo mandinong'oneza kuda chimwendo marizani mastandi onse amene atsala
kuti tikhale ni mastandi apamwamba kuti kuno kuchitipa kukhale stadium yapamwamba kwambiri. Imeneyi njongo yamba phase 1. Your Excellency, mama wauno munali kunthalire timakuonerani ife tinali kukameme mukutsekula chipatala chapamwamba kuno kuchitipa kwenikweni kunthalire. Mulungu adzikudalitsani. A president tipitirize kuthokozani chifukwa msewu cha Wailomba pamene tikunena pano makontrakta ali pa ground kuonetsetsa kuti ntchito kumene kucha zizichitika ndipo zikuchitika. Kuchoka pano kumapita kukameme tsopano kwamba kufupika asanathire tala koma zikuchita kuonekerati kuti msewu ukhala pamwamba kwambiri. Your Excellency, kumene konso mwamanga zipatala, mwamanga ma school block, mwamanga admark yatsopano kumeneko zimene anthu akuchitipa kuno sacha kuiwalani. Bwana President, ndikufuna nditokoze koposa Mulungu kumwamba. Mwabwera kuno pa chigalimoto apo tikuonapo nkhope ziwiri. Nkhope yoyamba ndi yanu a President, yooneka bwino yokongola yosalala. Koma kumbaliko mwatisankhira mnyamata engineer Vitumbiko Mumba, mwana wa kumzimba, kuti aende nanu limodzi mu masankho ameneyo. Ndimafuna kunena on record komanso history, palibe president olamula anatenga ko running mate kuno ku north. Ma president ena amachita kupanga appoint inuyo ndi amene mwatenga running mate muli president wa dziko. Ndiyo kuti inu anthu akuno kumpoto mmakonda kwambiri mukufuna anthu akumpoto akhale nawo pa utsogoleri woyendetsa dziko la Malawi. Izizi Your Excellency sitidzayiwala, tidzapitiriza kuthokozani pa zabwino zonse zimene mwachitira anthu akumpoto. Chinthu china chimene sitidzayiwala, munathetsa kuno quota system. Anyamata ndi atsikana kuno amasankhidwa movutika kwambiri. Ena mapeza 8 points, 11 points amakanizidwa kupita ku university. Zinakutengerani na president kuthetsa nkhasa za chipani cha DPP kuti kuno quota system itheretu. Lero anyamata ndi atsikana akuchitipa komanso the whole northern region akumasankhidwa chifukwa cha zimene na president munachita. Chifukwa choti nthawi yatha zoyankhula ndi zothokoza ndi zambiri, koma ndimafuna ndikuonetsereni na president mwana wanu amene akuyimira chipani cha Malawi Congress Party kuno kuchitipa kwenikweni pano paboma. Anuwira Msomwene Songole tapatsa moni hata uzena president anuwira nyengo niyo yamara. Wacha Dr. Chakwera awinaso. Dr. Chakwera Amumba anuwira. Ntchito yanga president ndi ochepa kwambiri, chakwamba nimpokererani kuno kuchitipa kuti mwafika na kwenda taonga yeo chomene. Ine kwane nkuonga abwana president apo mkiza ku ifumbo kapemba network kuyo ya sono network ilikuwa mbako tikuonga chomene yayenda ko 1 week yazima chifukwa chakuti amagwirisira genset koma ifunika atiikireko malaini ya Eskom akafikeko kuti izigwira ntchito. Pano pasi kugwira ndi inangogwira 1 week basi. Chachiwiri bwana ndikuthokoza munakweza mafumu kuno kuchitipa zikomo kwambiri. Bwana kuzera mwa inuyo ndamanga stadium ndi manja anga awa. Muna zabwera nkati muja muna nipanga encourage nnakuuzani ma problems titafika kulilongwe muna lamula kuti yayi atipase ndalama timalizise stadium. Tikunena pano stadium yayamba ngakhale sinate mokwana yayi. Koma ndikuziwa ndi kuti 500,000 imene mwayika pa CDF mundisire ndimaliza mastandi onse aja. 500 million, half billion mundisire ndimaliza mastandi aja musakhuze koso. Chachiwiri bwana depot iso ikadamaliziza kuti zizigwirizana revenue ya council. Andu pano bwana akudikirira za Chitipa United. Bwana pepani
anyamata munaona mene akumenyera mpira muja. Koma chimene akusowekera mayendedwe. Mutati mwapanga pena paja kuti ayi muwapase basi zitakuthandizira kwambiri bwana wanga. Kwacha timaona ambiri amaenda muzima basi zija zimakoporo nanga ife tinalakwa chani bwana? Bwana ndilipanzi ndikufuna basi ndilipanzi bwana. Bwana mwatimangira secondary ina at na Masasa Community Day Secondary School. Bwana palibe magesi. Naka ndikunena ndi Escom anatichaja 24 million. Ndiye ndalama zambiri zinatera pa stadium. Ndiye ndikupembaso transformer bwana. Ndayesesa kuika masola nde usiku amazima ana aulepera kuwerenga. Paichi bwana ndikupembaso. Komalizira bwana ndati ndithokozenso. Panali mabanja ena ake 4 amalepera kulipira fees ana awo ku university. Ninabwera ku State House kuzakupemba kukugwadira. Mwakala mukulipira ana 4 ku university. Ndati ndipange report mmozi mwa iwo wamaliza pano akufuna kuyimira ku Kameme Isaac Mwepa. Ichi bwana anthu akuchitipa akuthokoza kwambiri. Enake so atatu amene asala ndikulupirira nawonso muwamalizira. Zikomo kwambiri. Bwana mnyamata ndi ameneyi nde naona atangoti basi aliyese anaombera m'manja. Kanga tikuchitipa kuno ndi Paramount Kyungu yomwe chimene akufuna ndi basi. Bwana President, anthu awa ndi akumbutse kuti tsiku lovota pa 16 vote adzatsekula 6 o'clock ndipo adzatseka nthawi ya 4 o'clock. Inuyo amene mukavotera ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera komanso President Running Mate Engineer Vitumbiko Mumba. Chizindikiro cha Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndicho chili pa galimoto apocho Tambala wakuda. Chizindikiro chosasowa kwambiri. Tambala ndi amene amatitsutsa mamawa amatithandiza ntchito zambiri kuti tidzuke nthawi yabwino. Ndiye kuti inu mukakanyamuka kwanu mwina ena munataya chovotera simukuchiona koma tigwirizane ngakhale unataya chovotera dzina lako la iweyo kumeneko lilipo. Mwaichi usagwere mphawi. Pita kumalo ameona lembetsa voti dzina lako ukalipeza. Akakupatsa chipepala ukaona nkhope yosasowa yokongola yabwino yosaphwanyika yooneka bwino. Pakati pake pali tambala wachani wakuda. Kumapeto kulikoti ukachonge ka box ngati umatha kulemba chonga. Ngati sutha kulemba akupatsa inki kuti utani iweyo ukatinde. Kuti zabwino zimene Achakwera ayamba kuchita dziko la Malawi zipite pachani kodi patsogolo. Koposa inuyo anthu akuchitipa mwana wanu Engineer Vitumbiko Mumba wakuno kumpoto ayendese nawo dziko pamodzi ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Your Excellency ndikupempheni modzichepetsa kuti muyankhule mtundu wa Malawi komanso abale wanu akuno kuchitipa. Zikomo kwambiri Your Excellency. Kwacha. Asinyo. Mwaulamya amene mwalankhulira mafumu wonse including Kyungu Paramount kutilandira kuno nchindi zikumwenererani ni mafumu azanu wonse wena wandanda ukudera iyi. Nduna za boma
Thank you. Nduna za boma zonse ulemu wanu. Tsogolera chipani ulemu wanu. Candidate watu wali wonse wakwenera mchindi pokerani monire mose kweni munigokere niye wenge mchichewa okondedwa chaka cha 2020 mudanipatsa voti yanu kuti nditsogolere dziko lino ndipo ndifuna ndikuthokozeni kwambiri. Kuti nditsogolere dziko lino pa nthawi yosautsa yovuta, nkuti nthawi imeneyo kunali mavuto okhudzana ndi kupha tsogola chinyamata ndi atsikana ndi futi za quota system. Nthawi imeneyo kunali mavuto akuti ngakhale zinthu zimene zinkagwira ntchito kuno zidali zitalekeka kalekale monga njanje ndi zina. Nthawi imeneyo kunali mavuto akuti ngakhale mlimi kugulidwa zolima zake pa mtengo wotchipa kwambiri, kungochita molanda. Kunali mavuto akuti matenda kufalikira pena paliponse abale bathu kutayika. Kunali mavuto ngakhale nthawi imeneyo isanakwane akuti anthu mpakana amachitirana maupo president atatisiya wa dziko, maupo osiyanasiyana ngati usapereka ulemu ngakhale kuthupi la munthu amene watisiya. Kudali zinthu zosiyanasiyana zakuti ngakhale kuno kumpoto wena amachita kulengeza kuti kuno sikungachoke mtsogoleri ayi. Kudali masautso wakuti mmaganizidwe a anthu kuno kumakhala ngati kutali koduka kotayika kosafunika kusamalidwa kapenanso kuganiziridwa. Kunali masautso akuluakulu akuti ngakhale sukulu sizinali zokwanira, zipatala osakwanira, komanso angakhale iwo amene akuyesetsa kuti mwina agwire ntchito mokhulupirika wosakwezedwa pa ntchito zaka za nkhaninkhani. Ndikhoza kulankhula zambirimbiri za zimenezi. Kuno kwathu ngakhale anyamata amene wanenawa wachitipa United zaka 8 amakasewera home ground ku Karonga, koma dzulo ndaona thousands akuonera mpira kuno wa Premier League. Ndiye kuti wakondwera kuti akhoza kumaonanso konkuno anthu amene sakadatha kuyenda mtunda ukaonera mpira kumeneko. Ndikhoza kukamba zambiri, koma ndikuwuzeni kuti mu zaka zonse izi zakhala ngati zaka zakuti voti yanu ya 2020 idanithandizira kubyala mtengo wa zipatso. Mtengo wa zipatso zimene ziluthandizira alimi kuti akhoza kukhala ni mitengo yabwino pa zolima zawo. Mtengo wa zipatso yakuti tamanga infrastructure yakuti ithandizire paliponsepo. Pali pano tikumanga infrastructure yolimba kwambiri, misewu yake siyofanana ndi misewu imene timalima kumbuyo kwae. Ndi teknoloji ya masiku ano yakuti misewu ikhalitse. Ndipo tamanga infrastructure ya zipatala zambiri, masukulu ambiri, mabloko ankhaninkhani. Chipatala china nchimene ndimakatsegulira kunthalire lero. Izi zinthu zakuti tili kuyika ngati kuthirira mtengo wa zipatso. Ndipo mtengo umenewu ubereka zipatso za nkhaninkhani chifukwa anyamata wanu atsikana wanu amene tsopano akupita kuma university nkumathandizika ngakhale ma fees. Anthu oti amathandizika 10,000 lero amaposa 32,000. Ndalama zakuti ziwathandizire. ANIF amene akhala ali kupereka ngongole zathandiza anyamata ndi atsikana kutaleko nkuthirira mtengo umenewo. Ndipo zipatso zake sizinaonekepo ngakhale panopa. Nchifukwa chake tikunena kuti tikafika pa September 16
mwezi wa mawawo inu ndi ine tigwirizane kuvoterabe Chakwera kuti apitirire kuti tsopano zipatso za mtengowu aliyense adyeko, chifukwa sizikhala bwino kuti tidule mtengowu pa usanabereke zipatso zakuti inu ndi ine tikondwere nazo. Takhala tili kuthirira mtengo umenewu koma mu zaka zovuta kwambiri, zaka zokhala ndi masautso osiyanasiyana, kotero kuti ngakhale zaka 4 timachita declare state of disaster chaka chilichonse, koma kunali kuthirira mtengo kuti kutsogolo kuno tikhoza kudya zipatso zake. Ndiye ndikupemphani inuyo kuti pali pano musalole kuti wina abwere adule mtengowu usanabereke zipatso zakuti inuyo mukondwere nazo, chifukwa ife tifuna kuti chitukuko chanu tichipititse patsogolo. Tathandiza ambiri ndi mtukula pakhomo, tathandiza ambiri ndi ngongole. Lero tachita zitukuko zosiyanasiyana ngakhale kuno kuchitipa za madzi ndi mthirira kuti anthu akhale ndi madzi aukhondo. Zonsezi nkukonzekera kuti tsopano tikolole bwino, tikhale ndi zipatso zabwino. Ndiye ndikupemphani wena chitipa kuti pa 16 September tiyena aliyense wa ife ndi mtima umodzi tikavotere Chakwera running mate wake Vitumbiko Mumba ndi cholinga chakuti tikondwere chifukwa zabwino zili mtsogolo zija zayambika kale, ndipo sitisiyiraso pa njira kuchita zitukuko zosiyanasiyana dziko lonse la Malawi, koma particularly kuno kumpoto ndi kuno kuchitipa. Chiuta mtumbikeni mose yewo chomene yewo mtsogoleri wa dziko linoto kuyankhula kuchita mtindi cha anthu amenetu anasongana makamaka kukumana pamene pato pachitipa boma. Ndiye mmene mtsogoleri wa dziko lino wamaliza kuyankhula kuchita mtindi chimenechi, ife bwanji tithamangire ku misuku kumenetu mtsogoleri wa dziko lino akhale akulunjika pakadali pano. amayi ndi abambo mupitirize bwanji kuonera MBC komanso kumvetsera MBC Radio 1 Manthu. Tathokoza kwambiri.